Hnov kaum leej hais tsis npaum li yus ob lub qhov muag pom, yus ob lub qhov muag pom tsis npaum li yus ob sab tes yus tau nqes tes ua. Nyob zoo thiab zoo siab tos txais peb txhua leej txhua tus los rau hauv kuv qhov page Qheb Lub Zeem Muag. Txhua yam uas peb muaj nrog peb tus kheej hnub no nyob rau hauv peb lub neej yeej yog los ntawm peb tau nqes tes ua, peb siv peb lub dag zog, peb lub tswv yim thiab peb ob sab tes no peb nqes tes ua peb thiaj li tau. Tab sis haj tseem muaj tib neeg feem coob ib txhia haj tseem txiav txim yus tus kheej thaum yus hnov ib tug tib neeg los hais dab tsi rau yus lawm. Hnub no kom peb to taub hais tias yam peb hnov peb yuav tsum tau xyuam xim vim hais tias tej zaum nws kuj tsis muaj tseeb raws li ntawd. Nco ntsoov hais tias muaj ob yam tib neeg uas yuav los hais lus rau yus. Yam thib ib yog yam uas lawv hlub yus, lawv yuav los hais yam zoo zoo rau yus, hais tej yam uas muaj txiaj ntsig qab hau, los hais tej yam uas yuav txhawb yus tus kheej, txhawb yus lub neej. Tab sis xyuam xim muaj yam thib ob, cov tib neeg yam thib ob lawv tsis nyiam yus, lawv pom yus tau lub neej zoo, tau tus txij nkawm zoo, tau yam lag luam zoo, lawv yuav los hais ib lub tswv yim ua kom yus lub neej puas. Muaj ntau khub niam txiv uas tab tom sib haum xeeb, lub neej tab tom nce toj, tab sis tus niam los yog tus txiv lub pob ntseg ho sib me ntsis lawm, mus mloog tus ub tus no, cem yus tus poj niam, cem yus tus txiv, thaum kawg rov qab los tom vaj tom tsev los txiav txim yus tus txij nkawm, los txiav txim yus tus poj niam tus txiv, lub neej sib cav sib ceg tawg tas, yog vim yus mloog tus tib neeg sab nraud uas yus twb tsis paub qhov tseeb li. Qhov no yuav tsum tau xyuam xim, cov phooj ywg los tib yam nkaus na yom. Hnub no koj nyob nyob ua cas tus phooj ywg zoo zoo ntawm koj cia li nyob nyob cia li ntxub koj yam koj tsis to taub hais tias yog vim li cas, koj tsis tau ua ib yam dab tsi rau nws li. Tej zaum yog muaj ib tug tib neeg sab nraud tsis nyiam koj, paub hais tias koj muaj cov phooj ywg zoo lawm, mus taug xaiv rau koj cov phooj ywg, ces koj cov phooj ywg cia li ntxub koj lawm xwb. Ces yus tus kheej yog yus paub li no lawm ces txhob txiav txim ib yam dab tsi thaum yus nyuam qhuav hnov xwb. Yus yuav tsum mus pom kiag tso yus mam li paub hais tias yog li cas. Tab sis nco ntsoov hais tias thaum koj pom lawm los koj txhob rawm txiav txim txhua tsav txhua yam hais tias yog li cas, vim koj pom ntawd tsuas yog ib feem ntawm zaj dab neeg tag nrho xwb. Hnub no koj pom ib co tib neeg lawv tab tom sib cav sib ceg sib ntaus, koj yuav mus txiav txim hais tias tus twg yog tus zoo, tus twg yog tus phem, los yog cov tib neeg ntawd zoo li cas, tsis tau. Cub tawg koj pom nws kub liab vog xwb, koj twb tsis paub hais tias qhov pib yog li cas. Yog li ntawd hnub no thaum peb pom lawm peb txhob rawm txiav txim ib yam dab tsi, ib yam qhov peb pom thiab, vim qhov hais tias yam peb pom ntawd tsuas yog ntawm lub ntsis los yog ib qho me me ntawm tag nrho zaj dab neeg uas nws tshwm sim ntawd. Yam tseem ceeb tshaj plaws yog yam uas peb yuav tsum tau los soj ntsuam los nqes tes ua peb mam txiav txim tau hais tias yam ntawd tej zaum yog yam zoo los yog tej zaum yog yam phem. Yam ntawd yog peb ua tau los yog peb ua tsis tau, peb yuav tsum tau los nqes tes ua. Peb hnov lawm peb yuav tsum mus saib kom meej saib kom tseeb, tag li ntawd lawm peb yuav tsum nqes tes ua soj ntsuam thaum pib txog thaum kawg ces peb thiaj li paub hais tias yam ntawd yog yam twg muaj tseeb los yog tsis yog. Peb yuav tsum ua li no peb lub neej thiaj li muaj qhov vam meej thiab tsis ntsib teeb meem. Peb khub niam txiv cov phooj ywg sawv daws nyob thiaj li muaj txoj kev kaj siab vim muaj ntau ntau cov tib neeg los rau hauv peb lub neej. Thov txhawb siab rau txhua leej txhua tus kom hnub no yus hnov dab tsi lawm yus txhob rawm txiav txim ib tug tib neeg twg, yus pom dab tsi lawm yus txhob rawm txiav txim hais tias yam ntawd yog 100 percent li ntawd, vim koj nyuam qhuav pom kiag qhov me me xwb, koj tsis tau pom lub hauv paus txog thaum yam uas koj pom ntawd. Dhau li ntawd lawm peb yuav tsum tau los nqes tes ua, los soj ntsuam thaum pib txog thaum kawg peb thiaj li paub hais tias qhov tseeb nws yog li cas, yus lub neej thiaj li mus tau deb. Yog li thov kom txhua leej txhua tus ntsib yam zoo zoo, hnov yam zoo zoo, pom yam zoo zoo, nqes tes ua tau yam zoo zoo hauv yus lub neej, caum cuag yus txoj kev npau suav tau txhua tsav txhua yam raws li yus lub siab xav, yus lub siab ntshaw. Ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj, Qheb Lub Zeem Muag.